mandi hujan dulu tuh. Nih, burung gacuan ini mandi hujan ya, manfaatnya ya banyak ya dulu tuh ya. Yang pastinya untuk menghilangkan stres ya, menghilangkan stres burung itu sendiri. Kalau burung kita ini itu dia bisa gacor ya dulu tuh ya, dengan cara dia mandi hujan ini begini ya, burung ini menjadi rileks ya dulu tuh.